الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Моаршал хилда шун, мехкахой. Тахан вай дувца кийчдаьчох да-кх Дала вайна тӀабиллаш болча белхаех, керте болаш болча белхаех цхьа болх. Вай хӀаравар а кхоана долаш долча къематдийнахьа Далла духьал эттача, Дала вайгара хоаттаргдолаш, вай из болх дунен чухь мел долаш хана, вай дийна мел долаш хана, цу хӀаман тӀа къахьега дезаш долча белхаех болх ба-кх تربية الأولاد, дезал кхебар. Уж дезал динах нийсбар, царна дунен чухь нийса кхетам балар а, царна эхь, эздел, гӀулакх Ӏомадар а. إن الأبناء, дезал, уж малаш ба аьлча, هم شباب المستقبل للأمة الإسلامية, укх бусалба дина уммата тӀехьале я из кхувш йоагӀаш йола. والقيام بتربيتهم, тӀаккха уж дезал кхебар, уж нийса наькъа тӀа бахар, وتعليمهم, царна Ӏомадар, مهمة عظيمة, геттара а боккха болаш болча белхаех болх ба-кх, في الدين, динагахь. وهذه التربية, ер дезал кхебар а, واجب على كل مسلم ومسلمة يؤمنون بالله تعالى واليوم الآخر, къематденцеи Даьлацеи иман дулаш мел волаш волча бусалба маӀа сага а, бусалба кхалсага а хиланза даргдоацаш дола доккха долаш долча декхарех декхар да-кх. Сенна аьлча, лакха волча Дала йоах ший сий доза долча Къуръан чухь, уж дезал а цу жожагӀатен цӀерах лорабар белгалдоаккхаш вайна. Иштта вай дегӀамаш цу жожагӀатен цӀерах лорадар вайна белгалдоаккхаш йоах сий доза долча Къуръан чухь. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Шоай дезал а, шоай дегӀамаш а жожагӀатен цӀерах лораде оаш, وقودها الناس والحجارة, иштта жожагӀате яр из, адамеи тӀои шоай хьаллоаттаргйолаш хинна йолаш йола. عليها, цу жожагӀатен Дала тӀаоттадаь, ملائكة, малайкаш да-кх, غلاظ شداد, чӀоагӀа долаш дола, шога долаш дола. لا يعصون الله ما أمرهم, лакха волча Дала шоашка амар деш долча хӀаман Ӏаса хилац уж, ويفعلون ما يؤمرون, лакха волча Дала шоашка хьаде яхаш долаш дола хӀама хьакхоачашду цар. وفي الآية الكريمة, укх сий доза долча аятагахь, موعظة عظيمة, боккха хьехам ба-кх вайна, وترهيب من عقاب النار وجحيمها وما بها من أهوال جسام. Иштта а кхерам балар да-кх вайна цу жожагӀатен цӀерах лораваларах, цун вай гарга дахарах. وفي رحاب الآية الكريمة, укх сий доза долча аята маӀангахь, укх чулоацамгахь, قال الإمام ابن كثير, Ибн Касира йоах, Дала къахетам болба цох. قال قتادة, Къутада аьннад аьнна: تأمرهم بطاعة الله سبحانه, лакха волча Дала хьо Ӏа мутӀахьа хила аьнна, цу дезалашка амар дар да хьона укх аятагахь, وتنهاهم عن معصية الله تعالى, лакха волча Далла Ӏаса хулаш долча хӀамах Ӏа Ӏаса ма хила аьнна, царга нахьи дар да хьона. وأن تقوم عليهم بأمر الله سبحانه, лакха вола Дала тӀадиллаш дола белхаш хьаде аьнна, Ӏа царга амар дар да хьона. وتأمرهم, Ӏа царга амар дар да хьона, وتساعدهم عليه, цу лакха волча Дала хьаде аьнна долаш дола белхашкахь а царна Ӏа гӀо дар да хьона, уж белхаш цар хьадаргдолаш. فإذا رأيت لله تعالى معصية, цу лакха волча АллахӀа Ӏаса хулаш дола белхаех хьона цу хьай дезалга болх бӀаргабайча, قزعتهم بها، قزعتهم عنها, царна Ӏа кхерам балар да хьона. وزجرتهم, уж Ӏа юртадохар да хьона, Ӏа уж совцабар да хьона, цу жожагӀатен Ӏазапа гарга вугаш долча хӀаман уж гарга гӀоргбоацаш. وهكذا قال الضحاك ومقاتل, иштта а Ӏаламнаха аьннад хьона: حق المسلم, бусалба сага хьакъ, цу бусалба сагагахь хиланза даргдоацаш дола хӀамах, белхах болх малагӀа ба аьлча, أن يعلم أهله, цу ший дезалашта, من قرابته وإمائه وعبيده, цун гаргара нах бале а, цун дезал бале а, цо доал деш болаш бола, цун Ӏунал кӀал болаш бола нах бале а, башха бац. Царна а Ӏомадар да хьона, царга амар дар да хьона, ما فرض الله تعالى عليهم, лакха волча АллахӀа царна фарз даь дола хӀама Ӏа царна Ӏомадар, из дӀахьехар а, царгара Ӏа из хьадехар да хьона. وما نهاهم الله سبحانه عنه, лакха волча АллахӀа шийх, дий хьона, ма де аьнна долаш дола хӀамах Ӏа уж юхатохар да хьона, уж цар лакха волча АллахӀа ма де аьнна дола хӀамах Ӏа уж лорабар да хьона тӀехьа да хьона. Цудухьа укх къамаьлагахь вайна белгалдоаккх, хӀара да, хӀара нана а, цу ший дезал кхебаргахь уж бехктокхаме хилар, нийсача дина тӀехьа цо уж нийсбе безаш хилар, нийсача наькъа тӀехьа цо уж баха безаш хилар, дунен, къематден царна накъадаргдолаш дола хӀама цу дас-нанас царна хьеха дезаш хилар. فعن عبد الله بن عمر дийцад-кх, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цу шинна, أن النبي, пайхамар хилар, صلى الله عليه وسلم, аьнна. Пайхамаро йоах: كلكم راع, шух хӀаравар Ӏу ва хьона. Шух хӀаравар Ӏу ва хьона, йоах Элчано. وكلكم مسؤول عن رعيته, шух хӀаравар ший Ӏунал тӀаоттаваь долча хӀаман шийга хоаттам долаш ва хьона. فالإمام راع وهو مسؤول عن رعيته. Иштта наха хьалхаваьнна волаш вола имам, наха хьалхаваьнна латташ вола саг, из ший хьалхаваьнна латташ бола нах шийга хоатта болаш ба хьона из. والرجل, къонах, راع, Ӏу ва хьона из, على أهل بيته, ший цӀагӀа нахана тӀехьа. وهو مسؤول عن رعيته, ший цӀагӀара нах, ший доал де шийна декхар болаш бола нах а, ший тӀаоттаваь бола нах а шийга хоатта болаш ба хьона из. والمرأة, кхалсаг, راعية, Ӏу я хьона из кхалсаг. في بيت زوجها, ший фусам-даь, ший мар фусамгахьа а, цу фусам-дас цунна доал де тӀаоттадаь йола хӀамагахьа Ӏу я хьона из. وهي مسؤولة عن رعيتها, ший доал де тӀаоттадаь дола хӀама шийгара дӀадехаргдолаш а, шийга хоатта долчарех я хьона из кхалсаг. والرجل, къонах, راع, Ӏу ва хьона, في مال أبيه, ший даь рузкъагахьа. وهو مسؤول عن رعيته, цу да ший тӀаоттаваь дола хӀама а шийгара хоатта долчарех ва хьона из. فكلكم, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, шух хӀаравар, راع, Ӏу ва-кх. وكلكم, шух хӀаравар, مسؤول عن رعيته, ший тӀаоттаваь долаш дола белхаш, ший тӀаоттаваь дола хӀама шийга кхоана долаш долча къематдийнахьа хоатта долаш ва-кх. Укх пайхамара къамаьлагахьа вайна хьагучадоал-кх, хӀара волаш вола къонах ший тӀаоттаваь дола хӀама, шийна тӀадиллаш долаш долча хӀаман тӀехьа из хоаттаме хургволаш хилар, маӀа саг из вале а, е кхалсаг из яле а, лакха волча Дала цунна тӀадилла хӀама, из тӀаоттаваь долаш дола хӀама цунгара дӀадехаргдолаш хилар, из хоатта долаш хилар а. Цу вайга хоатта долчарех ба-кх вай дезал, уж вай нийса кхебар, вай уж динах нийсбар хоатта долаш да-кх вайга Дала. قال المناوي, Мунавичо аьннад-кх, رحمه الله تعالى, лакха волча Дала къахетам болба цох. Дезалхочоа гӀулакх Ӏомадар, сий долаш дувцаш, из доккха дувцаш, из деза дувцаш, из мел боккха болх ба белгалдоаккхаш ва-кх Ӏаламсаго. لا يؤدب الرجل ولده, къонахчо ший дезалхочоа гӀулакх Ӏомадар, эхь цунна Ӏомадар, эздел Ӏомадар, нахаца юкъера долаш дола гӀулакх, шийца леладе дезаш дола гӀулакх, даьца-наьнаца хила дезаш дола гӀулакх, деша вагӀача метте хила дезаш дола гӀулакх, из масса долаш дола хӀама цунна цу гӀулакх Ӏомадар. عندما يبلغ من السن والعقل مبلغا, из кхувш воагӀача хана, цун хьаькъал цхьацца хӀама кхетаде даьннача хана, хӀама къоастаде даьннача хана, из цунна гӀулакх Ӏомаде дӀаволавалар. يحتمل ذلك, тарлуш, بأن ينشئه على أخلاق الصلحاء المؤمنين, хьалха дӀабахача болча дикача наьха гӀулакхашта тӀа из хьакхеве. ويصونه عن مخالطة المفسدين, иштта а наха юкъе во оамал, наха юкъе зе деш болча наьха оамал, из цу оамалах, цу нахах лоравеш. ويعلمه القرآن, цунна Къуръан Ӏомадеш, والأدب, иштта а наха юкъе долаш дола гӀулакх цунна Ӏомадеш, ولسان العرب, Ӏарбий мотт Ӏомабеш, е дий хьона кхыдолаш дола метташ цо цунна Ӏомадайташ. ويسمعه السنن, иштта Элчан суннаташ цунга дӀа а дувцаш, цу Элчан суннаташ цунга ла а дувгӀаш, وأقاويل السلف, хьалха дӀабахача болча наьха дика къамаьлаш цунга дӀа а дувцаш, цу дика къамаьлаш дий хьона цунна, хьалха дӀабахача болча наьха дика дувцараш дий хьона царна хьалхадоаккхаш. ويعلمه من أحكام الدين ما لا غنى عنه, иштта а динах долаш дола хӀама, хайнца даргдоацаш дола хӀама цо цунна хьехар, цу ший дезалхочоа. ТӀаккха ويهدده, цо цунна кхерам луш, нагахьа санна из Ӏомаде тугаш веце, из цу, дий хьона, дикача хӀамах юхаветталуш вале, тӀаккха цо цунна кхерам луш. ثم يضربه, тӀаккха цунна кхерам балача из соцаш веце, цунна етта етташ, على نحو الصلاة وغير ذلك. Масала, ламаз деш вац саг, ламаз дуташ ва, цу ламаз дитарах цо цунна тохарах, еттарах тара, е марха кхаба тугаш вац, марха кхаба яхаш цо цунна еттарах тара, иштта, дий хьона, цу гӀулакх Ӏомаде ца а тугаш, е цунна накъадаргдолаш дола хӀама Ӏомаде ца а тугаш, из, дий хьона, цо юхагӀерташ вале, из чолхавеча а хӀама ца хуле, тӀаккха из цунна хӀама тохаш, цо из дезалхо иштта хьакхевар, خير له من أن يتصدق بصاع, цо сагӀийна хӀама теларах, иштта из ший дезалхо цо хьакхевар, цу къонахчох дикагӀа да хьона, йоах цо. لأنه, из иштта цу гӀулакха тӀехьа из дезалхо хьакхевар, إذا أدبه صارت أفعاله من الصدقات الجارية. Нагахьа санна цо цу гӀулакхаш тӀехьа, вай хӀанз Ӏохьоахадаьржа дола гӀулакхаш, эхь долаш, эздел хьехаш, хьалха дӀабахача болча наьха дика гӀулакхаш хьехаш, Къуръанаца вовзавенна волаш, дунен, къематден цунна накъадаргдолаш дола хӀама цунна хьалха а доаккхаш, цу гӀулакха тӀехьа из хьакхевар вий, къематди хьадаллалца цунна маьл хургболаш, цунна маьл соцаргбоацаш долча сагӀах сагӀа да хьона из, йоах цо. Амма бакъда, وصدقة صاع, иштта сагӀийна хӀама Ӏа делча, хьона луш болаш бола маьл, ينقطع ثوابها, цун маьл дӀатедалуш хул хьона, цхьа чакхбоалаш хул хьона. وهذا, ер тӀаккха, из дезалхо цо эхь долаш, эздел долаш, цу гӀулакха тӀехьа, цу дина тӀехьа из хьакхевар, يدوم بدوام الولد, из дезалхо, из дийна мел волча хана, из да дийна мел волча хана кхеве везаш ва хьона из дезалхо. Хьо воккха хиннав, хьо пхийттара ваьннав, кхы со хьона хӀама хьеха дезаш вац, хьо хьайна ва, со сайна вах, аьнна, ала йиш йолаш вац из да цунга. Из да дийна мел волча хана, из дезал цун мел болча хана, даиман цо ший дезалашта накъадаргдолаш дола хӀама, эздий долаш дола хӀама, гӀулакхаца долаш дола хӀама хьалха доаккхаш, дӀа а хьехаш, из дезал хьакхебе везаш ва из да. Сенна аьлча, из хоза гӀулакх, из адаб мел тамашийна боккха болх ба из аьлча. والأدب فيه, из хоза гӀулакх фуд аьлча, غذاء النفوس, цу сага син кхача ба хьона из. وتربيتها, тӀаккха цу син кхачан тӀехьа, цу гӀулакхан тӀехьа, цу эздел тӀехьа Ӏа из дезалхо хьакхевар, للآخرة, цу бера, дунен а къематден цу накъадаргдолаш долча белхаех болх ба хьона из, сенна аьлча Дала йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Шоай дегӀамаш а, шоай цӀагӀара нах а жожагӀатен цӀерах бахарах лорабе оаш. Иштта а цу дас-нанас шоай дезал цу гӀулакхан тӀа хьакхебарах Дала дика доацаш битац уж укх дунен чухь а, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа а. Сенна аьлча, цу дас-нанас цу шоай дезала дика хьалха мел доаккх, из беро из дика дӀаийца, из да-нана дӀадаьлча а, цу беро из дика цар мел леладеча хана, цу дика царна хотта из мел беннача хана, лакха волча АллахӀа цу дезалах баларах, цу дезала баларах тарра из маьл йоал, цу байнаш болча даьна-нанна кхоач цу маьлах дакъа. فعن أنس بن مالك дийцад-кх, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال النبي, пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: إن الدال على الخير, дикача хӀаман тӀехьа саго саг тӀанийсвар, цу тӀанийсвеш вола саг, كفاعله, из дика хӀама хьадарах тара ва хьона. МоллагӀа саго цхьа саг дикача хӀаман тӀехьа цо из тӀанийсвича, тӀаккха цо тӀанийсваь волаш вола дикача хӀаман тӀехьа саго из хӀама хьадича, Дала цунна луш болаш бола маьл лу-кх цу дикача хӀаман тӀехьа тӀанийсвеш волча къонахчо а, цун маьлах хӀама эша ца деш. وعن جرير بن عبد الله дийцад-кх, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад, аьнна: من سن في الإسلام سنة حسنة, укх бусалба дина чухь моллагӀа цхьа дика хӀама дийна даь волаш вола саг, из наха хьалхадаьккха волаш вола саг, فعمل بها بعده, тӀаккха из дика хӀама, цо хьалхадаьккха долаш дола дика хӀама кхы болаш болча наха из хьа а дича, цу наха хьалхадаьккха волаш волча сага язду-кх مثل أجر من عمل بها, из дика хӀама хьадаь волаш волча сага луш бола маьл санна маьл язбу из дика хӀама хьалхадаьккха волаш волча сага. ولا ينقص من أجورهم شيء, Дала иштта из дика хӀама хьадаь болаш болча наха маьлах хӀама эша ца деш, из дика хӀама хьалхадаьккха болаш болча наха лу-кх иштта маьл. Амма бакъда, ومن سن في الإسلام سنة سيئة, укх бусалба дина чухь цхьа во хӀама юкъедаьккха волаш вола саг, наха во хӀама хьалхадаьккха волаш вола саг, فعمل بها بعده, цо из хьалхадаьккхачул тӀехьагӀа, цу наха юкъе из юкъедаьккхачул тӀехьагӀа, адамо из во хӀама хьа а дича, كتب عليه مثل وزر من عمل بها. Из къа хьа мел даь волаш волча сага хулаш дола къа язду-кх цу сага. ولا ينقص من أوزارهم شيء. Иштта а цу наьха къиноех цхьа хӀама эш ца деш, цар къинош кӀезига ца деш, царна деннаш бесса, царна яздеш бесса къинош язду-кх цу наха юкъе во хӀама доажадаь, во хӀама хьалхадаьккха волаш вола саг. Тахан, хьамсара мехкахой, вай мехка дукха вайна бӀаргагуш да-кх. Цу берашта, дий хьона, бераш зӀамига да уж, хьаькъалаш къона да цар кхы а. Шоаш зе деш дола белхаш кхетаде ха яц цар цхьацца болча берий. Амма бакъда цу мо долаш долча берашта тахан вайна гуш да-кх, электронни гӀали яха цхьа хӀама лелаю цар. Из электронни гӀали узаш хилар. Вешта баш-баш цӀераш техкаш, корта бохабеш йола хӀамаш цу берашта мелаш хилар. Вешта, дий хьона, тахан вай мехка дукха яьржа я-кх электронни сигареташ, вешта, дий хьона, энергетически напиткаш. ТӀаккха уж хӀамаш, уж наха юкъе маьрша доахаш волаш вола саг, из наха юкъе доаржадеш волаш вола саг, цо из доаржадаьчул тӀехьагӀа, масала, цо из дехкачул тӀехьагӀа, из хьаийца, из леладеш, цунца, дий хьона, дунен чам эцаш, цунна, дий хьона, зе хулаш, тахан деррига Ӏаламо, Ӏаламан мел болаш бола лораша тахан белгалдаьккха Ӏооттадаьд-кх цо вай Ӏамал хьоахадеш дола хӀамо зе деш хилар. Амма бакъда цу саго из мел дохкаш хана, цо вай мехка из хьаша мел дахьаш хана, цо из доаржа мел деш хана, цунца из болх лелабеш мел волаш вола сага хулаш дола къа хул-кх цу сага. Цудухьа, хьамсара мехкахой, вай дезал цу хӀамах лорабе беза вай. Вай дезал вай цу хьарамча хӀамах вай лорабарца, вай дегӀамаш лораду вай цу жожагӀатен цӀерах чудахарах. إن أكبر خسارة للمسلم عند موته, из бусалба саг из дунен чу дӀакхалхачул тӀехьагӀа эггара боккхагӀа бола цунна хулаш бола эшам малагӀа ба аьлча, انقطاع عمله الصالح, цӀена йолаш йола, цунна дика йолаш йола, цу дунен чу еш хинна йолаш йола Ӏамал дӀатеда цу сага. إلا من, из саг мел воацачун, كان له, шийна хинна, رصيد, дакъа, من الحسنات الجارية دائما, къематди хьадаллалца шийна маьл хьаухаболаш дола хиннаш долаш дика мел доацар. أو حظ عظيم من نشر العلم الشرعي, иштта е Ӏилма хьехаш, цу Ӏилманца пайда боаржабеш хилар мел доацар. وما ينتفع به المسلمون, иштта Ӏилма да-кх из, нах, бусалба нах шийца пайда эца болаш дола. Бусалба дина Ӏилма хилда из, вешта, дий хьона, дуненца дувзаденна долаш дола Ӏилма хилда из, адамо шийца пайда эцаш, цу пайда, дий хьона, шоашка наха дӀа а боалийташ. وأيضا, иштта а, دعاء ولده الصالح, дика дезалхо, дика тӀехьено деш долаш дола дуӀа мел доацар, дӀахо мел долаш дола хӀама дӀатедалуш да-кх укх дунен чу. فعن أبي هريرة, дийцад-кх, رضي الله تعالى عنه، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад: إذا مات الإنسان, адам далча, укх дунен чу саг венначул тӀехьагӀа, انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة, кхо хӀама мел доацар дӀатедалуш да цу сага. إلا من صدقة جارية, къематди хьадаллалца шийна маьл хьаухаболаш дола, цо деннаш дола сагӀа мел доацар. Масала, бусалба нах деша аьнна, царна Ӏилма хьеха аьнна, моттиг, фусам яьй цо, хьужаре яьй цо, маьждиг даьд цо. Бусалба наха цар юкъера йолаш йола моттиг тоаяьй цо, никъ балаб, хий чудиллад, е вешта кхы долаш дола бусалба наха пайдане долаш дола, бусалба нах къематди хьадаллалца шоашта пайда эца болаш дола моллагӀа дика хӀама даьд цо къонахчо. أو علم ينتفع به, е Ӏилма хьехаш хиннав из, къематди хьадаллалца, дий хьона, цох шийна пайда хьаухаболаш дола Ӏилма. أو ولد صالح, е шийна тӀехьа дика тӀехье йитай цо, يدعو له, цу ший даь-наьна шийна дуӀа дергдолаш йола е тӀехье йитай цо. Из кхо хӀама, дика тӀехье мел йоацар, шийна тӀехьа дуӀа дергдолаш йола, шийна тӀехьа сагӀа лургдолаш йола, шийна тӀехьа Даьлагара гешт дар дехаш долаш йола тӀехье мел йоацар, е, дий хьона, наха пайдане хургдолаш дола, бахаш метте хий дале, никъ бале, маьждиг дар дале, хьужаре яр дале, е из мел доацаш дола хӀама, е, дий хьона, Ӏилма хьехар мел доацаш дола хӀама, дӀахо мел долаш дола, из кхоъ мел доацаш дола хӀама дӀатедалургдолаш да. ومن أحسن تربية أطفاله, цу бер кхедаргахьа эггара хозагӀа долаш дола хӀама фуд аьлча, из бер хьо кхеде дӀаволалуш хана, على حب الله تعالى, лакха хинна вола Дала везар, цу Дала тӀадилла долаш дола парзаш, цу Даьла дин дезара тӀехьа из бер кхедар да хьона эггара дикагӀа долаш дола, хозагӀа долаш дола хӀама. ТӀаккха нагахьа санна Из дезал Ӏа, из Даьла везар, цу Даьла дин дезара тӀехьа Ӏа хьакхедой, فلا ريب, шеко яц хьона, أن الله الكريم, сий долаш вола Даьла хилар шеко яц хьона, سيسخر له هذا الولد الصالح, ер дика тӀехьа хьона мутӀахьа ергйолаш хилар цхьаккха шеко яц хьона. كي يثابر على الدعاء له دائما, ший да-нана дӀадаьнначул тӀехьа цу дезало цу ший даь-наьна дуӀа дергдолаш. وتزيد حسناته ولا يتجمد رصيد عمله الصالح في صحيفته. Иштта а цу адамо хьа мел деш дола, цу дика тӀехьено хьа мел деш дола дикаш, дий хьона, цу дикагӀа маьл цу даь-наьна кхоачаргболаш, цу маьл кхачарца цу даь-наьна тептар, дий хьона, дукъ денна дӀадаргдоацаш, даиман цу тептара чу дикаш совдоалаш. Цудухьа жайно йоах: из бусалба дина тӀехьа из дезал кхебар, царна эхь, гӀулакх, эздел хьехар, из ма деррига хьанна тӀехьа да аьлча, الأدب, гӀулакх хьехар, على الآباء, даьшта тӀехьа да хьона, йоах. والصلاح, из дезалхо маьрша хилар, из даькъала хилар, из цо дӀаэцар, على الله تعالى, лакха волча АллахӀа тӀехьа да хьона. ТӀаккха лакха волча Дала йоах вай, цу дезалашта гӀулакх дӀахьеха, цу дезалашта дин дӀахьеха, цу дезалашта царна дунен, къематден царна тӀехьале хургйолаш дола хӀама хьалдаккха царна, амма бакъда уж цу динах, цу гӀулакхах нийсбар сона тӀехьа да шоана. Цу хозача бера кхедеш долаш долча цхьа хозача пайдаех, хозача дакъаех, хозача гӀулакхех да-кх из бер хьайна гешт дар дехар Ӏа из Ӏомадар. Масала, хьай дунен чу йоаккхаш йолча хана чу цу дас-нанас ший даь-наьна гешт дар дехар хазийта деза цу берашта, Ӏомаде деза царна. Цу бераша иштта тӀаккха шоай да-нана дӀадаьнначул тӀехьагӀа цу ший даь-наьна гешт дар дех цар. فقد بشرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано кхаъ баьккхаб вайга, بفضل هذا الاستغفار, из гешт дар дехар, из деза хилар, из сий долаш хилар. فعن أبي هريرة, дийцад-кх, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад-кх: إن الرجل, къонах, لترفع درجته في الجنة, ялсмале чу цун дарж айдергда цун, лакхдоаккхаргда цун. فيقول, тӀаккха аргда цо, ший дарж ялсмале чу лакхдаьккха шийна бӀаргадайначул тӀехьагӀа: أنى لي هذا, ер сона да ер, хьанна да ер, фу бахьан долаш да ер, аьнна. فيقال, аргда цу къонахчунга: باستغفار ولدك لك, хьа дунен чу болаш болча хьа дезала хьона гешт дар дехар бахьан долаш, тахан укх ялсмале чу дарж лакхдалар бахьан да хьа, аьнна. ТӀаккха ма боккха болх ба-кх ер. Тахан ший да-нана дӀакхалха хилча, цу юхе виса волча дезалхочо цу ший даь-наьна дуӀа дича, цо царна гешт дар дийхача, Даьлагара царна къиношта гешт дар цо дийхача, Дала из бахьан де цу даь-наьна ялсмале чу дарж лакхдоаккх. ولذا, из бахьан долаш, علم أولاده العلم الشرعي, ший дезалашта дин Ӏомадаь волаш вола саг. وغرس في نفوسهم الأخلاق, цар дегӀамашка хоза гӀулакх дӀадийгӀа волаш вола саг. وسعى لتعليمهم فضيلة الاستغفار, иштта а дунен чу мел вахача хана чехка яь волаш вола саг, царна из гешт дар дехар деза хилар дӀаӀомадеш. فسيتحصل على نتيجة ذلك فيرتقى في درجات الجنة بفضل الله الحليم. Лакха волча Дала тӀаккха из Ӏа дар бахьан долаш ялсмале чу Дала хьа дарж лакхдоаккхаргда-кх хьона. عن أم المؤمنين, дийцад-кх Ӏайшатах, رضي الله تعالى عنها, Даьла раьза хилва цунна, قالت, аьнна: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад-кх: من ابتلي بشيء من البنات فصبر عليهن كن له حجابا من النار. Лакха волча Дала шийна мехкарий рузкъа делча, цун дунен чу мехкарий белча, лакха волча Дала цунна беннаш бола мехкарий цунна жожагӀатен цӀерах из лоравеш пурдо ю цунна. Бахьан да цо, из мехкарий цу къонахчун бахьан хул-кх жожагӀатен цӀерах из къонах лоравеш. Иззал а сий долаш да-кх дунен чу къонахчо маӀа тӀехье ялар, цун мехкарий балар. وعن أنس بن مالك, дийцад-кх, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, аьнна: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад-кх: من عال ابنتين أو ثلاثا, кхо йоӀ е ши йоӀ хьакхеяь волаш вола саг, أو أختين أو ثلاثا, е ши йиша, е кхо йиша хьакхеяь волаш вола саг, е бенна уж, حتى е бенна уж маьре ба хилац, уж маьре баха уж дӀанийсбаллалца, أو يموت عنهن, е царех из дӀакхалхалца. كنت أنا وهو في الجنة كهاتين, аьннад Элчано. Элчано иштта ши пӀелг дӀа а хьийкха, хьокха пӀелги цун юхе болаш бола цхьаькха пӀелг дӀа а хьийкха, е ши пӀелг юхе хиларах тара, е ши пӀелг санна сои, иштта из ший мехкарий, е ший йижарий дина тӀа хьакхебаь, дӀакхалха волаш вола къонах сои из цхьана вӀаши, цхьана йисте ялсмале хургда-кх, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха, وفي الحديث الشريف, укх сий долаш долча хьадисагахьа а, حث عظيم على أهمية تربية البنات, уж мехкарий дикача хӀаман тӀа уж кхебар а, цу тӀа уж дикача хӀаман тӀа уж кхебар сутара вар да-кх, сенна аьлча, дикача хӀаман тӀа уж хьа мехкарий, хьай дезал а хьакхебеш, кхоана долаш долча къематдийнахьа эггара дика волаш волча къоначунца цхьана Дала ялсмале чу дӀанийсваргва-кх хьо. Сона волча Дала уж вай дезал а, вай ялсмале гӀоргдолаш долча бахьанех бахьан хилда вайна уж. Вай уж вай дезал ялсмале гӀоргболаш болча наькъа тӀа уж вай дезал кхебе аьттув боаккхалба вай Дала. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: أدبوا أولادكم, шоай дезалашта гӀулакх Ӏомаде, على ثلاث خصال, кхаь белхан тӀа. حب نبيكم, шоай пайхамар везар Ӏомаде царна. وآل بيته, цу пайхамара дезал безар Ӏомаде царна. وقراءة القرآن, иштта а Къуръан дезал Ӏомаде царна. Тахан вайна гуш да-кх дукха заман, хьалха денз хьа, дукха дезал ба-кх шоай да дӀакхалха, е да воацаш диса болаш бола дезал дукха ба-кх, цу ноаноша цхьаккха бисачул тӀехьа, эздий аьлча, укх дунен йиъ меинге цӀа а хеза шоай дезал кхебаь, дукха дий хьона моттигаш я-кх вайна. Царех цхьа моттиг я-кх сий долаш долча Мадинате. Хиннад-кх цхьа дика къонах, гӀазот де аьнна, гӀазота бусалба нах тӀабувла аьнна, гӀазота араваьнна, 30 шу гарга гӀазот ха яьккхай цо, гӀазота ваха. ТӀаккха ше гӀазота вахале, 30 эзар динар цу ший фусам-нанна гарга дита хиннад цо, цунна эшаш долча хӀаман. 30 шу гарга ха зама яьнначул тӀехьагӀа, юха сий долаш долча Мадинате цу гӀазотах хьа а ваьнна, цу гӀазот чакхдаьнна, из юха Мадинате из чувеначул тӀехьагӀа, цу Мадинате эггара хьалха ше чувоагӀаш, Пайхамара маьждиге, صلى الله عليه وسلم, зерат дергда-кх аз, чу-чу ламаз дергда-кх аз, аьнна, Ӏуйра ламаза ха хиннай из, ха яьнна, цу маьждиге дӀачуваха, ше Ӏуйра ламаз даь вагӀача, цу Мадинате нах байна цунна, цу наха цхьан сага, зӀамсага го баь багӀаш, цунга Ӏилма хьаэцаш болаш. ТӀаккха зӀамсага, дий хьона, цун Ӏилмах тамаш яьй цо, иззал хоза, дий хьона, Дала цунна боккха кхетам балар цу Ӏилмангахь. ТӀаккха ше цу маьждиге массадолча гӀулакхах паргӀата ваьнначул тӀехьагӀа, из нах дӀа-хьа къаьстачул тӀехьагӀа, ший фусаме чувахав-кх из къонах. ТӀаккха наӀара хьа ма теха, Ӏадат да-кх бусалба наьха, ший фусаме дӀачувахале эггара хьалха, дий хьона, салам далар, е, дий хьона, цу наӀара хьа ма теха чувалар. Ший фусаме наӀара хьа ма теха е чуваьлча, зӀамсаг духьалвенав укхунна: «Фу леладу Ӏа, хӀай къонах, са фусаме чу хьа мишта вах?» аьнна. ТӀаккха къонахчо аьннад-кх: «Са фусам я ер», аьнна. «Со ваха, са фусам я ер», аьнна. ТӀаккха цу шин сага вӀаший къовсам баьб, цу къовсама гӀарагӀа Ӏо цӀагӀа Ӏеш йолча нанна хьахеза оаз, ший фусам-даь оаз йийзай цунна. Цу яха дӀадухьалъяха, цу ший воӀага: «Ер хьа да Фарукъ ва хьона, 30 шу гарга зама я-кх ер гӀазот ваха, тахан цӀавенав ер», аьнна, цигача воӀа да вӀаший мара лелха, вӀаший марзо ийца, цхьа ха а яьнна, из фусам-да ший фусам-нанца вагӀаш, хаьтта хиннад цо фусам-дас: «Из аз хьайна денна дола 30 эзар динарах фу дар Ӏа кхоачаш ма хиларий хьона цунна?» аьнна. ТӀаккха кхы цунна жоп дала сах ца луш кхалсаго сабар даьд. Юха цхьаькха хаттар даьд цу фусам-дас: «Иштта маьждиге Мадинате дӀачувахача, тамаш яр аз цхьан зӀамсагах, цун Ӏилманах, цун хьаькъалах», аьнна. Иштта дӀадийцачул тӀехьагӀа, цунна жоп дала сах ца луш цу фусам-нанас аьннад цо: «Из 30 эзар динар Ӏа сона гарга дита долаш дола, из 30 эзар динар цу зӀамсага дӀалургдарий Ӏа, из мо волаш вола зӀамсаг хьай хилар аьлча, лургдар аз, цул дукха лургдар аз», аьннад цу къонахчо, из мо волаш вола Ӏилма долаш ший тӀехье хилийта. Цу метте цун нанас аьннад-кх: «Из ва хьона хьа воӀ», аьннад цо. РабиӀату ар-Раи яхаш хиннав из воккха Ӏаламсаг, имам Малика шайхах шайх хиннав из. Иззал, дий хьона, из да воацаш, из да гӀазота ваха иззал яьккхача йолча хана чухь, цу дас дита долча рузкъах иштта эздий волаш воӀ кхеваь хиннав-кх цу нанас, дунен Ӏалам гӀораваьнна. Веза хинна волча Дала вай дезал динах кхебе а, дикача хӀаман тӀа уж тӀанийсбе а, иман, товфикъ, хьаькъал лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم.